Tapet 'peus lamm? Ya 'vat, ur sapre hini eo. C'hoant 'peus mont d'ar c'hlañvdi? Ya, sikour din. Ur mennozh zo deuet din. Emaomp o vont d'ober van da gaout poan evit nompas kaout ar priziadenn istor geo bremaik. Oh ya! Mennozh mat! Me 'raio van da gaout poan go. Ha me 'raio van da gaout poan penn. Ha me 'mo poan d'am marzorn. N'eus forzh petra, ret eo bezañ speredek, Hervé. N'eus forzh petra. Nul eo lâret se. N'eo ket posupl pebezh librer. Ho kelennerez istor geo a zo o tont. Oh, poan gof 'meus. Ai, poan benn 'm eus. Poan d'am marzorn 'm eus, da'm soñj eo torret. C'hoant ho peus mont er c'hlañvdi emañ o vont da pellgomz d'ho tud? Oh ya, ya. Aio, anket, poan gof 'm eus. Koulskoude 'm boa desket mat evit ar poueziad an istor geo. Ret eo din mont ivez. Out a rez pelec'h emañ ar c'hoarved Gwalarn? Ne ran ket 'vat. Vakañsoù a-raok an eur.